Manya ebirikufa omu ihanga ryawe ahari 100.2 Radio West. Gamba So, mpurire. hati ebyafiire byafiire nibihe n'okurandurwa. Na niinyenda kushaba Town Clerk w'ekitiinisa. Hati obu twabishiishire, reka tubishiishire kimwe. Ahabw'okuba na Katete twaba turi ab'okubabinga tubabingire kimwe, tumanye ngu oda twagitaho yatandika. Aha. Yes, reka tubabingire kimwe ab'okuremwa bataahe. Abaraasigare bamanye oku barashemereire kuba nibatwaza. Then hati n'aho twongyereho, Oza kutamu ekiniga ngu twongyereho, aa tikiniga. Kureka ndiyo ningamba nakugira nikyo natandika nikyo nikyo nakugirira nikyo nakugira ngu hati ningamba nk'omuntu ari omu bizinesi. Reero hati kanso egumizemu ekyo n'obu kiri ekitari mu guidelines, hati tukore eky'oku reorganizinga businesses. Nyowe mwankwatira abantu abakukora printing boona, naanye mbarimu, mukagira ngu twabatebeekanisa let's say muze mbaguta. Nimanya ngu ekyo nikiija kuba nikinkorera ku neembe ninyetaaga kuza omu banka kuronda miriyoni bitaano z'okugura mashini ezi ndikwetenga. Hati niinyija kuba ninyetaaga miriyoni ikumi, Francis abe aine miriyoni ikumi, mwijukye nanka Seeza aine miriyoni ikumi agure mashini egi ngure eriya, kwija shiringi bishatu bikaija omu indasituri yaitu. Owa paafu naakoraho kikumi, owa purintingi akoraho bitaano, akatabo kamwe k'emitwaro eshatu kagyenda kakwatsirweho buri muntu abantu ikumi. Manya ebirikufa omu ihanga ryawe ahari 100.2 Radio West. Gamba mpurire.